Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Халбаакыбыт нэһилиэгин олохтоохторо, ыраах-чугас олорор биһиги аймах-билэ дьоннорбут. Эһигини барыгытын самаан сайын салаллан кэлбитинэн, үрүҥ тунах ыһыахтар саҕаламмыттарынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Быйылгы 2020 сылга Улуу убайбыт, биир дойдулаахпыт Иван Михайлович Гоголев-Кындыл 90 сааһын бэлиэтиир бэлиэтии сылдьабыт. Уонна оттон биллэрин курдук, Улуу Кыайыы буолбута 75 сыллаах юбилейнай мероприятиелара буолаллар. Онно сөп түбэһиннэриммит, оттон биһиги нэһилиэкпитигэр улахан ыһыаҕы ыһыахтаах этибит. Ол эрэн, биллэрин курдук, аан дойду үрдүнэн дьаҥ бүрүүкээн бу ыһыаҕы биһиги көһөрдүбүт. Ол да буоллар оттон биһиги санаабытын түһэрбэппит, үлэ-хамнас бара турар. Ол курдук Илин Эбэ күрүөлээһинин үлэтэ почти бүттэ. Бу ыраас ууну иһэр станциябыт үлэтэ эмиэ уҕарыйда. Туохпутугар буоллаҕына ыһыахтыыр сирбитигэр улахан үлэ-хамнас бараары турар. Оннуттан элбэх үлэ бу спортивнай, оздоровительнай площадка оҥоһуллуохтаах. Ити үлэлэр барыта силиктэрэ ситэн ситтэҕинэ ото биһиэхэ нэһилиэкпитигэр улахан көстүүлээх көстүүлэр уонна туһалаах объектар баар буолуохтара. Эҥэ диэн тураммын оттон бу улаханнык биир дойдулаахтарбыт ыһыахтаабатыбыт диэн хомойбоккутугар баҕарабыт. Бу ыһыахтыы сирбитин оҥоһуннахпытына кэлэр сылга биһиги Мастаах хопхуос тэриллибитэ 60 сыллаах юбилейын күүскэ, үчүгэйдик этэҥҥэ ыытыахпыт диэммит бүк эрэннэрэбит. Онтон 2022 сылга Халбаакыбыт нэһилиэгэ тэриллибитэ 185 сыллаах юбилейын эмиэ үрдүк таһымҥа ыытыахпыт диэн эһиэхэ эрэннэрэбит. Инньэ диэн тураммын оттон биир дойдулаахтарбар, дьоммор-сэргэбэр Этэҥҥэ буолуҥ, доруобай буолуҥ, дьаҥ-дьаһах тумнан аастын, уйгуну-быйаҥы баҕарабын. Аны сайын от оту кыайарга диэн кыстыкка үчүгэй бэлэмнээх киириэххэйиҥ диэн этэн тураммын, өссө төгүл ыһыаҕынан, үрүҥ тунах ыһыахтарынан эҕэрдэлээн тураммын, уруй-айхал этэбин!